الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه وعلينا معهم وفيهم برحمتك ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Perlu kita memahami bahwasanya memperingati atau mengingati sejarah biografi orang-orang saleh adalah sebenarnya mengingati Allah Subhanahu wa taala, karena mereka adalah pintu yang membimbing kita untuk kenal kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk dikenali oleh hambanya melalui bimbingan para anbiya dan juga bimbingan para penerus kepada para anbiya. Oleh sebab itu dikatakan kedudukan mereka para duat dan para ulama dalam kata-kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah yang mengatakan mal fakhru illa li ahli ilmi annahu alal huda liman istahda adillau. Sungguh kebanggaan itu kepada orang yang berilmu yang mereka berada dalam petunjuk sehingga mereka menjadi petunjuk kepada orang lain, yakni untuk menunjukkan manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dipetik kata-kata ini daripada firman Allah Subhanahu wa taala tentang kedudukan mereka para anbiya dan para aulia serta para ulama sebagai penunjuk umat manusia kepada Allah, dan itu adalah amanah yang diberikan oleh Allah kepada umat manusia untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk kenal kepada aku. Cara Allah itu ingin dikenali oleh hambanya adalah dengan dihantarkan para nabi dan juga para rasul. Bila akal fikiran saja boleh kenal kepada Allah, untuk apa dihantarkan nabi dan rasul? Karena akal sudah diberi, kalau cukup hanya dengan akal sahaja. Tapi akal perlu bimbingan para anbiya dan para rasul. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang mereka orang-orang yang menunjukkan manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulaika alladzina hadallah fabihudahum iqtadih. Mereka itu adalah orang-orang yang diberi hidayah oleh Allah. Maka dengan hidayah mereka, para nabi, para rasul, para duat, ikutlah kamu untuk kamu kenal dan juga mendapat hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad salah seorang daripada penunjuk jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita melihat kejayaan Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad pada karya tulisnya, pada bait-bait syairnya, ilmunya dan juga anak muridnya, maka kita tidak boleh terlepas untuk memandang background Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad sehingga menjadi orang yang mempunyai kerjaya yang berhasil dan juga sukses. Bukan hanya di zamannya, tetapi di zaman kita sekarang. Tidak ada seseorang itu berjaya dalam apapun bidang, melainkan ia memiliki latar belakang dan sejarah yang menyebabkan dia berjaya dan berhasil. Sebab utamanya Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad menjadi seorang yang berjaya dalam kerjanya sebagai duat, sebagai orang alim, sebagai penunjuk jalan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah terdidiknya beliau di keluarga yang baik. Seperti mana kita dengarkan sebentar tadi daripada Al-Fadhil Dr. Ayman Al-Akiti, betapa pentingnya peranan keluarga. Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad di usia 4 tahun beliau kehilangan pandangannya. Bayangkan anak di usia 4 tahun kehilangan daya penglihatan, boleh menghafal Quran, terpaut hatinya cinta kepada ulama, hatinya suka pergi ke masjid dan beribadah di masjid. Bukan satu masjid yang diziarahi atau dikunjungi oleh beliau, tapi banyak masjid. Tak cukup daripada itu, beliau di rumahnya juga memperbanyak ibadahnya, sehingga neneknya
menghalang beliau untuk banyak beribadah karena dilihat terlalu banyak ibadah yang dilakukan sehingga neneknya khawatir ibadahnya itu boleh memudaratkan kepada tubuh badannya sendiri. Demikian biografi yang kita baca pada Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad. Kita tidak ingin hanya sampai tahu, oh Imam Haddad sholat di banyak masjid. Oh Imam Haddad suka hadir majelis ilmu. Oh Imam Haddad suka kepada ilmu dan ulama. Siapa yang tanamkan kepada Imam Al-Haddad untuk suka ibadah? Siapa yang beri galakan kepada Imam Al-Haddad untuk kenal kepada ulama? Siapa yang beri semangat kepada Imam Al-Haddad untuk datang pergi ke masjid dan sholat di masjid? Keinginan itu untuk timbul sendiri dalam kondisi seorang 4 tahun sudah kehilangan penglihatannya. Boleh pergi datang ke ulama. Siapa yang bimbing beliau untuk pergi datang ke rumah alim fulan wala alim fulan untuk belajar? Siapa yang hantarkan untuk datang ke rumah si fulan dan si fulan ataupun untuk belajar Quran sehingga boleh menghafal Al-Quran di usianya yang masih kecil? Kalau bukan peranan daripada keluarganya. Kita mengambil hikmah di sini. Kekurangan fisik, baik itu penglihatan ataupun cacat anggota yang lainnya, selagi ada wasilah untuk dia belajar, maka tiada penghalang untuk dia menjadi seorang yang alim, seorang sama dengan orang yang punya penglihatan, pendengaran ataupun sempurna tubuh badannya. Karena yang menjadi keutamaan pada seseorang itu dalam kerjanya adalah semangatnya dan orang yang mendokong kepadanya untuk belajar menjadi seorang yang alim. Kalau kita melihat betapa pentingnya institusi kekeluargaan, ianya dikaitkan oleh Nabi SAW dalam hadis tentang tanda-tanda daripada hari kiamat adalah inhiyarul usrah, runtuhnya sistem rumah tangga, hancurnya rumah tangga, dan ia akan disebab hancurnya generasi, rosaknya generasi, hilangnya moral pada generasi adalah bermula daripada hancurnya rumah tangga. Awwalumat dalam hadis Nabi Muhammad SAW, latuntahakanna ural islami urwatan urwatan awwaluhunna al-hukmu wa akhiruhunna as-salat. Akan terlerai ikatan Islam ini. Kalau Islam ini satu ikatan yang kuat, akan terlepas ikatan-ikatan Islam itu hancur. Yang pertama sekali terbuka ikatan tersebut adalah sistem pemerintahan, dan yang kedua adalah salat. Ketika berbicara tentang sistem pemerintahan, jelas, yaitu sistem pemerintahan, sistem kekuasaan. Tetapi kalau sampai kepada masalah yang terakhir itu adalah salat, ianya aja bukan hanya berbicara tentang orang meninggalkan salat, tapi ianya adalah hilangnya orang yang mengambil berat untuk mendidik anak-anak supaya menjaga salat. Bukankah yang diajarkan dalam hadis Nabi Muhammad SAW untuk orang tua menjaga dan mendidik anaknya? Katanya, muru auladakum bis salati li sab'in. Perintahkan anak kamu untuk salat di usia 7 tahun. Ini perintah Nabi kepada keluarga, perintah Nabi kepada ayah, perintah Nabi kepada ibu, perintah Nabi kepada yang menjaga anak. Kalimat muru antum, kamu, di sini adalah merujuk kamu, siapa yang ada dalam rumah yang menjaga generasi, yang menjaga anak-anak untuk tumbuh dewasa sebelum mereka keluar rumahnya. Kalau itu orang tua adalah orang tua, kalau itu pakcik adalah pakcik, kalau itu makcik adalah makcik, kalau itu abang, itu adalah tanggung jawab abang untuk mendidik anak-anak di rumah. Yang pertama sekali diajarkan adalah as-salah. Oleh sebab itu diikat dalam hadis ini oleh Nabi tentang runtuhnya sistem pemerintahan dan juga runtuhnya sistem kekeluargaan, dikaitkan, dan itu adalah merupakan penghujung daripada hilangnya kendali daripada generasi bila keluarga tidak mengambil berat tentang anak-anak untuk dididik. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad tidak datang kepada mereka para ulama untuk belajar dan menghafal Quran kalau bukan semangat yang ditanamkan oleh ibunya, oleh ayahnya kepada beliau untuk datang kepada fulan dan belajar. Yang terutama sekali adalah kedua ibu bapanya
yang mendidik beliau sehingga beliau menjadi seorang yang sukses dan juga memiliki karangan-karangan seperti yang dijelaskan biografinya sebentar tadi. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seseorang itu memerlukan perhatian bermula daripada keluarganya. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang terbaik kepada keluarganya. Saya adalah yang terbaik kepada keluarga saya, kata baginda Rasulullah. Yang kedua daripada sistem kekeluargaan yang terpenting sekali, ia adalah lingkungan yang membentuk kepribadian, yang membentuk karakter, yang membentuk cara berpikir seseorang yang hidup di rumah itu. Salah satu faktor pembentukan karakter, salah satu faktor pembentukan syakhsiyah seseorang itu adalah keluarganya di rumah. Oleh sebab yang demikian kita melihat di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ketika beliau bersabda, katanya, iyyakum wa khadra'id diman. Hati-hati kamu daripada seorang yang bernama khadra'id diman. Kata sahabat, apa itu khadra'id diman ya Rasulullah? Apa itu khadra'id diman? Al-mar'atul hasna fi mambatis su. Perempuan cantik di lingkungan yang rosak. Secara khusus disebutkan perempuan, walaupun laki-laki pun juga kalau di lingkungan yang rosak, biloh rosak, tapi rosaknya perempuan ini akan menjadi sebab rosaknya laki-laki. Punca fitnah yang paling besar untuk laki-laki adalah perempuan. Walaupun suami bertanggung jawab, walaupun suami memiliki amanah, kadang-kadang boleh roboh kalau perempuannya memainkan peranannya untuk mengalahkan dan tidak mahu mendokong suaminya dalam menjalankan rumah tangga. Maturikat ba'di fitnatun asyaddu 'ala rijali minan nisa, kata baginda Rasulullah. Aku tidak tinggalkan fitnah setelah aku yang lebih dahsyat bagi laki-laki melainkan daripada fitnah perempuan, yakni yang merubah laki-laki untuk menjadi baik perempuan, yang merubah laki-laki menjadi rosak juga perempuan. Dengan demikian perempuan menjadi kunci baik atau rosaknya laki-laki. Oleh sebab itu dikatakan pada hadis ini, al-mar'atul hasna, perempuan yang cantik tapi di lingkungan yang rosak. Lingkungan inilah yang membentuk kepribadian seseorang. Kalau perempuan maka rosaklah perempuan itu, kalau laki-laki rosaklah laki-laki. Di sini peranan dan faktor pembentukan syakhsiyah kepada seseorang di rumah adalah lingkungan. Bila ianya baik maka baiklah yang terjadi, rosaklah juga. Lingkungan zaman kita sekarang ini handphone. Lingkungan zaman kita sekarang ini program yang ada dalam televisi. Lingkungan yang ada di rumah kita macam-macam yang disaksikan oleh anak-anak daripada permainan-permainan melalui media sosial yang baik-baiklah, walaupun yang banyak itu adalah lebih merosakkan. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita mengambil hikmah daripada haula Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Kejayaan beliau adalah bermula dengan kejayaan dididiknya beliau di rumahnya, di bawah bimbingan orang tuanya dan juga para masyayikh dan para ulama yang hidup di zamannya. Maka berjayalah beliau sebagai seorang yang dikenali di semerata dunia. Hadirin hadirat, sebelum saya tutup, tahukah kenapa di dalam Al-Quranul Karim Ka'bah itu diberi nama bait, dikasih nama rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Wa ahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'is sujud. Aku ambil janji sumpah dari Ibrahim dan Ismail untuk mensucikan rumah saya, rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa itu Ka'bah diberi nama rumah oleh Allah Subhanahu wa taala? Bukankah rumah untuk manusia, keluarga, orang yang sudah berkawin perlu rumah? Kenapa Allah menisbahkan itu Ka'bah sebagai rumahnya Allah Subhanahu wa taala? Benar, Allah tak perlu kepada tempat, tapi kenapa diberi nama rumahnya Allah Subhanahu wa taala? Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi ada mengatakan bahwa itu Ka'bah dibangun oleh Nabi Ibrahim dan juga Ismail setelah Nabi Ibrahim dan Ismail serta Siti Hajar lulus pas daripada dugaan yang Allah duga kepada mereka. Ibrahim sebagai ayah, Ismail sebagai anak,
Hajar sebagai istri ketika diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, berpisah Nabi Ibrahim daripada keluarganya, daripada istri dan anaknya, diperintahkan untuk menyembelih kepada Nabi Ismail. Setelah mereka berjaya melepasi itu semua, diperintahkan untuk bangun Ka'bah, baru diberi nama rumah, simbol kejayaan Nabi Ibrahim membangun rumah tangganya, dijadikan simbolnya adalah rumahnya Allah yaitu Al-Ka'bah, sehingga ketika melihat kepada Al-Ka'bah, ini adalah simbol kejayaan seorang yang berjaya membangun rumah tangganya. Kita berdoa kepada Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang berjaya membangun rumah tangga. Jadi suami yang sabar dan mendidik, jadi istri yang mendukung suaminya untuk menjalankan bahtera rumah tangga, untuk mencipta generasi yang baik birahmatika arhamar rahimin. Dan mudah-mudahan Allah berikan ibrah kepada kita dengan sirah Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, untuk kita bertambah sayang kepada beliau dengan mengkaji ilmunya, mendalami sirahnya, menelaah tulisannya, sehingga apa yang disampaikan oleh beliau memberi kesan kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah SWT berkati para habaib, para penceramah yang hadir pada malam hari ini. Wabil khusus kita doakan yang dipertua hak, mudah-mudahan diberikan sehat walafiat oleh Habib Rahman dan semua kru yang membantu kepada beliau dalam menjayakan majlis pada malam hari ini. Semoga Allah berkati beliau dan berkati pihak masjid negeri yang memberikan ruang untuk majlis ini dapat berjalan. Mudah-mudahan majlis dan masjid ini sentiasa makmur. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ألا وإن الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم فضائلها جلية.